Ko e fehuʻi ko ē ʻoku tau tokanga ki ai, mou tokanga ki ai ke tali mai ʻi heʻetau lēsoni ko eni ʻoku pehē, ʻoku anga fēfē hono fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻO, fakamolemole, ko e lēsoni nima ia, ko e lēsoni fā. Ko e hā e kehekehe ʻo e ngaahi akonaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻetau ngaahi aʻusia? Ko e hā e kehekehe ʻo e ngaahi akonaki ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻetau ngaahi aʻusia? He ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito, tau sio ki ai, kehekehe ʻaupito e akonaki ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, e moʻui ko ē puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo e anga ʻetau ngaahi aʻusia, tautolu ko eni fakaʻaho pē. ʻA ia, ko e meʻa te tau tokanga ki ai ʻi heʻetau lēsoni ko eni, ko e ngaahi akonaki ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi akonaki ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sai, ko e puleʻanga, ko e akonaki ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe ko e fekau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tala, kuo pau ke malangaʻi. ʻAlu ko Luke vahe 4 ē, kau kamata ai, veesi 18 ki he 19. Pehē ʻe Sīsū ko ia, ʻoku ʻiate ia ʻa e Laumālie ʻo Sihova, koeʻuhi kuo fakanofo ia ke malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he masiva, pea kuo fekau ia ke fakamoʻui e loto mafesi, malangaʻaki e huhuʻi ki he kau pōpula mo e fakaʻā ʻo e kui, veteange kinautolu kuo lavea, pea malangaʻaki ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova. ʻA ia ko e lio ʻa e veesi, taʻu lelei, ka ko e taʻu ʻo e siupeli, taʻu ʻo e tukuhifo, taʻu ʻo e tāmateʻi ʻo e ngaahi moʻua, kaniseli ʻo e ngaahi moʻua, kuo hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fanongonongo ko e haʻu ʻa e puleʻanga, ko e taʻu eni ʻo e kaniseli ʻo hotau ngaahi moʻua kotoa pē, koeʻuhi ka tau kamata foʻou he puleʻanga. Pea ke kaniseli ko ia e pekia ʻa Sīsū, te tau toki vakai ki ai ʻi he uike kahaʻu. Pea kuo pau ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei ko eni ʻo e puleʻanga, ki he ngaahi feituʻu kotoa pē. Veesi 43 e vahe 4, naʻe pehē ʻe ia kiate kinautolu, totonu ke u malangaʻaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki he ngaahi kolo kehe foki, he ko ia kuo fekau ai au. Pea malanga ʻe ia ʻi he ngaahi falelotu ʻo Kāleli. ʻA ia, naʻe fononga holo ʻa Sīsū, ngaahi falelotu ʻo fai ʻene malanga, pea ʻoku ou tui koeʻuhi foki ko ʻene ngaahi malanga naʻe fai ngaahi falelotu kehekehe, pau pē ko e ʻuhinga ia naʻe lava ai ke nau hiki tohi e ngaahi meʻa ko eni naʻa ne malangaʻaki, hangē ko ʻetau fakatātā ʻaki e malanga he moʻunga. Naʻe lava nau hiki tohi, koeʻuhi mahino pē naʻe fai ʻe Sīsū e malanga ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Naʻa ne fai ʻi he moʻunga, pau pē naʻa ne fai he tokalelei, ʻo hangē ko e talanoa ʻa Luke vahe 6. Ka ko e ngaahi akonaki, ko ʻene hiki mei he falelotu ki he falelotu. Pau pē ko e ngaahi akonaki tatau naʻa ne fai, pea faifai pē ʻo nau maʻu ʻe he kau ʻaposetolo, nau maʻu loto e ngaahi akonaki, ʻo faingofua ʻenau hanga hiki tohi ʻa e meʻa ʻa hotau ʻEiki. Ka ʻi he, naʻe pau ke malangaʻaki. Pea, naʻe hanga leva ʻe Sīsū ʻi heʻene malanga ʻo fakatahatahaʻi ai hono fāmili foʻou. Hono fāmili foʻou naʻa tau lau ki ai, ʻa ia Luke vahe 8 veesi 21. ʻEne fakahinohino ko ē ki he kakai ʻoku kau ki hono fāmili. ʻA ia ko e fāmili ʻo Sīsū, Luke vahe 8 veesi 21, talamai. Pea lea ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, ko ʻeku faʻē mo hoku kāinga, ʻa kinautolu ni ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua mo fai ki ai. Mahino ʻaupito pē ko e tānaki ʻa e ʻEiki, ʻa e kakai hono puleʻanga, ko e kakai ʻoku nau fai ki heʻene folofola. Talamai ʻe Luke vahe 6, veesi 49 kiate kitautolu. Ko e kakai ko ē ʻo hono puleʻanga, ʻoku hangē ha kakai ʻoku nau langa fale. Koeʻuhi he ʻoku nau fanongo ki he folofola ʻa Sīsū, pea nau fai ki ai. Luke vahe 8, pea ko e veesi 48 mo e 49. Tatau ia mo e tangata naʻe langa hono fale, pea keli māʻulalo, ʻo ne ʻai hono tuʻunga ki he funga maka. Pea ʻi he tupu ʻa e vaitafe, pea ʻoho mālohi ʻa e vai ki he fale ko ia, naʻe ʻikai ngaue, he naʻe fokotuʻu ia ki he maka. ʻA ia, ko e fāmili ia ʻo e ʻEiki. Nau fanongo ki he folofola, pea nau fai ki ai. Hangē ia ha kakai ʻoku langa honau fale he funga maka, ʻe tō mai ʻa e vaitafe, pea ʻoho mālohi e ngaahi vai, ʻa ia ko e fakakaukau eni ko ē ʻo e fakamaau. Ko e fuʻu afā ko ē fakamaau ʻa e ʻOtua ʻe tō ki he fale ko ia, ka ʻe hao pē. Talamai kiate kitautolu leva he Luke vahe 11, veesi 28. Ko e fāmili ko eni ʻo e ʻOtua, kakai ʻoku nau kau ki he puleʻanga, ko e kakai monūʻia taha ē. Luke vahe 11, veesi 28, pehē ʻe Sīsū, ʻio, ka ʻoku monūʻia lahi ange ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea fai ki ai. ʻA ia, tautolu ko eni ʻoku tau kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko hotau ui ia ke tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻOku ou fakaʻamu pē ke u poleʻi kimoutolu ʻe kau tangata, siʻi ngaahi tokoua. Fakaʻamu ke tau tauhi kotoa ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ngaahi tukufakaholo ʻetau siasi kuo toʻo ia he ʻaho ni, hangē ko e ʻai ʻo e ʻufiʻufi, e tatā ki he ʻulu e kau fefine. Ka ʻoku ou fakaʻamu kapau te mou lava fakahinohino fakalelei pē ki hotau kakai mei he ʻuluaki Kolinitō vahe 11. Hangē pē ko e ngaahi meʻa ko eni ko hono taʻofi e malanga e kakai fefine, ko e faifekau e kakai fefine, mo e meʻa pē ʻoku afe kakai mei ai, ka ko ʻetau fakaʻamu ke tauhi e folofola ʻa hotau ʻEiki. Ko e vahe 10. Ko e papitaiso ko ē kakai tui, ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Papitaiso ko e fanga kiʻi valevale, kau fai pē, kau fai ke fakahinohino ʻi he Tohi Tapu. Ka ʻoku ou tui pē au ki ai, koeʻuhi he ko e konga ia ʻo ʻetau hanga ʻo tali e fanga kiʻi valevale ki he siasi. Pea tau toki papitaiso kinautolu ʻenau lalahi hake ʻo hoko ko e kau Kalisitiane. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi, fakaʻilongaʻi, ko e fāmili ʻo e puleʻanga ʻo Sīsū, ko e kakai fai ki heʻene folofola, pea ko e kakai ʻoku monūʻia, ko e monūʻia lahi hake ʻa e kakai ko ē. Ka neongo ia, fakatokanga mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū, ʻe fehiʻanekina ʻa ʻene, ʻe ʻikai tali ʻa e ngaahi akonaki ʻo hono puleʻanga. Ko ʻene fuofua fai ko ē ʻene malanga ʻi hono kolo ʻoʻona, naʻa nau loto nautolu ke lī hifo ia ki tahi. Neongo naʻe fakamālō lahi e kakai ē, Luke vahe 4, veesi 14 ki he 15. Pea naʻe mafola hono ongoongo he potu fonua ko ia kotoa pē, pea ako ia ʻi honau ngaahi falelotu, pea fakamālō ai e kakai kotoa pē. ʻA ia, neongo naʻa nau fakamālōʻia ʻa ʻene ngaahi akonaki, ka naʻe ʻikai ke nau tali lelei ʻene ngaahi akonaki. He naʻa nau fakakaukau ko Sīsū, ko e foha pē ia ʻo Siosefa ko e tufunga, nofo hotau lotolotonga, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu ʻamanaki ʻanautolu ia ʻe ʻi ai ha meʻa makehe te ne maʻu. ʻA ia, ʻo Luke vahe 4 veesi 22, naʻa nau fakamālō kotoa pē kiate ia ʻo nau ofo ʻi he ngaahi lea mālie naʻe ʻalu atu mei hono fofonga. Naʻa nau pehē, ʻikai ko e foha eni ʻo Siosefa? ʻA ia naʻa nau tali pē Sīsū, ka ʻikai ke nau tali ia ko e ʻOtua, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Nau tali pē ia ko e tangata, haʻu mo e ngaahi akonaki fakaetangata. ʻA ia, naʻe ʻikai ke nau tali, pea naʻa nau feinga ke lī hifo ia he lilifa. ʻOku pehē naʻe fononga atu ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga ʻo ne ʻalu ai. Kae kehe, fakamahino pē Sīsū kiate kitautolu, he ʻikai tali lelei e ngaahi akonaki ia ko eni ʻa e puleʻanga ʻe hono kakai. ʻA ia, ko kitautolu hono kakai, ʻoua te tau ofo ʻi hono taʻetali ʻene ngaahi akonaki. Fakaʻamu pē kāinga, ʻoku mahino pē kiate au, ʻi ai e kau tangata lalahi, ko Senituli Koloi, pea mo Sione ʻAmanaki Havea, mo hai fakakau fakaʻapaʻapa pē au kia kinautolu. Ka ko e meʻa ko ē ke pehē ke u muimui ki haʻanau ngaahi akonaki, ʻe ʻikai te u muimui au ki haʻanau ngaahi akonaki, ko e tangata meʻa vaivai pē kinautolu. Te u hanga ange ʻe au ʻo akoʻi e kakai ʻoku ou tauhi ke nau muimui ki he akonaki ʻa Sīsū, koeʻuhi ko e ʻEiki ia ʻo e puleʻanga ko eni ʻoku tau kau ki ai, ʻa eni ʻoku tau monūʻia ai. Kae kehe, ʻoku talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu neongo ia, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi makatūkia ia ʻo ʻetau fanongo ki heʻene folofola. ʻA e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai ʻi he tala fakatātā ʻo e tangata tūtui. Ko e ngaahi makatūkia, ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau taʻetali ʻene folofola, ka neongo te tau tali ʻene folofola, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi makatūkia te ne taʻofi kitautolu mei he moʻui e folofola ʻiate kitautolu. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai vahe 8, veesi 13 mo e veesi 14. ʻA ia ko kinautolu ko ē ʻi he maka, kinautolu he veʻehala, ʻoku fanongo pea haʻu e tēvolo ia ʻo ʻave. ʻA ia ʻoku nau tali e folofola ka ʻoku toʻo ia ʻe he tēvolo. Kinautolu ko ē ʻi he maka, nau fanongo ki he folofola, maʻu fiefia, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau aka, ka haʻu e ʻahiʻahi, pea ko e kemo ʻenau hinga. ʻA ia ko e ʻahiʻahi, pe ko ha fakatanga ʻe fai, nau hinga ai kinautolu. ʻA ia, ʻikai ngata pē ʻia Sētane, ka ko e ngaahi fakatanga. ʻIkai ko ia pē ka ko kinautolu ko ē ʻoku mokulu ki he talatala, kinautolu ia ʻoku fanongo pea ʻalu atu. Ka ko e tokanga mamahi, mo e koloa, mo e fiefia ʻo māmani, kāsia. ʻOku ʻikai ke nau tali ngaahi fakamamahi, nau tokanga ki he ngaahi koloa ʻo e māmani ko eni, mahuʻinga ange kiate kinautolu ke tali lelei kinautolu he kakai ʻo e māmani ko eni ke nau fiefia e nofo ʻi māmani. Ka hoko e ngaahi meʻa ko ia ʻo ne kāsia e folofola, ʻe tupu ai ʻene taʻefua. ʻA ia ʻoku ʻikai ngata pē hono taʻetali, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo fakafeʻātungia, taʻofi ʻa e tupu e folofola ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Koeʻuhi ko hono taʻetali e folofola ʻa e ʻOtua, naʻe hanga leva ʻe Sīsū ia ʻo fai akonaki ʻaki ʻa e ngaahi tala fakatātā. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau tokua ko e tala fakatātā, ko e ʻuhinga ʻene fai e tala fakatātā koeʻuhi ke tali ʻe he kakai. Ka ʻoku ʻikai. Fanongo ki he veesi 8, vahe 8, veesi 10. ʻA ia ko ʻenau ʻeke eni ki ai, ko e hā e ʻuhinga ʻene fai fakatātā, pea pehē ʻe ia: Kuo tuku ke ʻilo ʻe kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa lilo, ko e ngaahi meʻa fufū ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ki he kakai kehe, ʻa ia ko e kakai ko ē ʻi tuʻa, kakai taʻetui. Ka ki he kakai kehe, ʻi he ngaahi fakatātā koeʻuhi ke nau ʻā, ka ʻe ʻikai mamata, pea fanongo, ka ʻe ʻikai ʻilo. ʻA ia, ko e tala fakatātā ia ko e ʻuhinga ke fakakuihi mo fakatuliki ʻaki ʻa e telinga mo e mata ʻo kinautolu e kakai ko ē ʻoku ʻi tuʻa ʻā, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko ʻene kau ako. Sio ki ai, ko e ʻuhinga e fai pehē ʻa Sīsū koeʻuhi ko hono taʻetali ko ē ʻo ʻene ngaahi akonaki. Ka ko hono taʻetali ko ē ʻo e akonaki ko ē ʻa Sīsū, mahino ai kiate kitautolu, ʻe ʻikai lava ke tau tuʻu ai ʻi he fakamaau ʻa hotau ʻOtua. Ko Luke vahe 7, veesi 33 mo e 34, ne hanga ʻe Sīsū ai ʻo ne talatukiʻi ʻe kinautolu naʻe taʻetali e akonaki ʻa Sione. Sione, Luke vahe 7, veesi 33 mo e 34. Pehē, naʻe ʻikai haʻu ʻa Sione Papitaiso ia ʻo kai mā mo inu uaine, ʻo mou pehē, ʻoku ʻiate ia ha tēvolo. Kuo haʻu e Foha ʻo e Tangata ʻo kai mo inu, ka mou pehē, vakai ko e tangata faʻa kai mo faʻa inu uaine, ko e kāinga ʻo e kau tānaki tukuhau mo e angahala, ka ʻoku fakatonuhia ʻa poto heʻene fānau ko e tuʻi. ʻA ia, ʻe haʻu ʻa Sione, taʻetali ʻa Sione. Haʻu ia, ko ha tangata naʻe faʻa kai mo faʻa inu uaine, tangata naʻe fakaʻehiʻehi meʻa kotoa pē, lahi ange ʻene ʻaukai, ʻikai ke nau tali. Haʻu ʻa Sīsū, ʻa ia, ʻoku taʻetali pē ʻe he kuonga ia ʻa e kakai ʻa e ʻEiki, ʻoku fekau mai kiate kinautolu. Ka koeʻuhi ko ʻenau taʻetali ko ē ʻa e fekau mai ʻa e ʻEiki, nau hangē ai ko e kakai ko ē ʻoku langa he ʻoneʻone. ʻA Luke vahe 6 veesi 49. ʻA ia, ʻoku tatau ia mo e kakai ʻoku fanongo kae ʻikai fai ki ai. Tatau ia mo e tangata naʻe langa e fale he kelekele taʻe ha tuʻunga, naʻe ʻoho mālohi ʻa e vai ki ai pea holo leva ia. Ko e maumau e fale ko ia, ko e meʻa lahi. ʻA ia, mou sio ki ai, ko e ʻoho mālohi mai ko ē, ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua, he ʻikai te tau lava tuʻu he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻikai te tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea fai ki ai. ʻA ia, ko hono ʻai ʻe taha, ko e folofola ko ē ʻo e puleʻanga, ko e fekau ʻo e puleʻanga, ko e ongoongo ʻo e puleʻanga. Ko e ongoongo ē te ne haofaki ʻetau moʻui ʻo ka tau ka fai ki ai, mei he houhau ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. ʻE Sīsū ia Luke vahe 11 veesi 32, kakai ko Ninive naʻa nau fanongo kia Siona, te nau tuʻu hake kinautolu, Luke vahe 11 veesi 32, te nau tuʻu hake kinautolu he ʻaho ko ia, ʻaho fakamaau, ka te nau hanga ʻo fakahalaiaʻi ʻa e kakai ko eni, ko tautolu tau fanongo ki he tala ʻo e ongoongolelei, ka ʻikai te tau fakatomala. Ko e veesi 31 ʻoku ne pehē, ʻe tuʻu hake e tuʻi fefine ʻo e feituʻu tonga, ʻa e Kuini ʻo Sipa, he fakamaau mo e kakai ʻo e toʻu tangata ni, ʻo fakahalaiaʻi ia. Naʻe haʻu ia mei he potu mamaʻo ʻo māmani ke fanongo ki he poto ʻa Solomone. Ka vakai ʻoku ʻi heni ʻa ia ʻoku lahi ʻia Solomone. ʻA ia ko Sīsū lahi ʻia Solomone. Kumi mai e fefine ia ko ē ke fanongo he poto ʻo Solomone, kae liʻaki ʻe he kakai pea nau fakasītuʻaʻi ʻa e poto ʻo e tangata ʻoku lahi ʻia Solomone. ʻE tuʻu hake e kakai ʻo Ninive, veesi 32, ʻi he fakamaau mo e toʻu tangata ni, ʻo fakahalaiaʻi ia. He naʻa nau fakatomala he malanga ʻa Siona, pea vakai, ʻoku ʻi heni ʻa ia ʻoku lahi ʻia Siona. Sio, ʻa ia, mou sio ki ai, ko e kakai ko Ninive naʻa nau fanongo nautolu kia Siona, pea nau fakatomala. Kakai ʻo e ʻaho ni, fanongo kae ʻikai fakatomala ʻo fai ki he Tohi Tapu, fakahalaiaʻi kitautolu ʻe Ninive, fakahalaiaʻi kitautolu ʻe he Kuini ʻo Sipa, mo e kakai ʻo Sōtoma mo Komola, koeʻuhi he tau fanongo ki heʻene folofola, kae taʻetali. Ko e mafai ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mahino kiate kitautolu, ko e mafai ko ē ʻoku haʻu mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e mafai ʻoku pule ki he fanga tēvolo. Naʻa tau sio pē ki ai kuo ʻosi, ʻoku fakaʻamu pē ke fakamahino ko e mafai ʻo e puleʻanga, Luke vahe 4, pea ko e veesi 36. Luke vahe 4, veesi 36. Pea nau ofo lahi ai kotoa pē ʻo nau fepeheʻaki, ko e hā ʻa e akonaki ni? He ʻoku ne fekau ʻi he pule mo e mālohi ki he kau laumālie ʻuli, pea ʻoku nau haʻu ʻi tuʻa. Mahino ʻaupito ʻaupito hono puleʻi ʻe Sīsū ʻa e kau laumālie ʻuli. ʻIkai ngata ai, naʻa mou sio ki he vahe 8 veesi 32, naʻa tau sio pē ki ai kuo ʻosi, ke fakamanatu pē kiate kitautolu, vahe 8 veesi 32. Haʻu e fanga tēvolo, e fuʻu konga kau ʻo kole kia Sīsū, veesi 32, pea naʻe ai ʻa e fanga puaka lahi naʻe fafanga ʻi he moʻunga, pea naʻa nau kole ʻa e fanga tēvolo kiate ia, ke tuku ke nau hū ki ai, pea ne tukuange ia. Mahino ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ngata ai ka ko e mafai ko ē ʻi he tēvolo, ʻoku ʻiate kitautolu pē, ko hono ikunaʻi ʻo e tēvolo, ʻoku ʻikai ngata pē he mafai ko ia ʻoku ʻia Sīsū, ka ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ʻi hono malangaʻaki ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻia Luke vahe 10, pea ko e veesi 17, nau foki mai ko ē toko 72, fiefia, ʻo lipooti ki he ʻEiki, ʻEiki, kuo vaivai e kau tēvolo kiate kimautolu ʻi hono huafa. Veesi 18, Luke vahe 10, pea ne pehē kiate kinautolu, naʻa ku mamata ki he hinga ʻa Sētane ʻo hangē ko e ʻuhila mei he langi. ʻA ia, foaki kiate kitautolu e mālohi tatau, tau mālohi ʻi he fanga tēvolo ʻaki hono malangaʻi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ngata pē he fanga tēvolo, ka naʻa mo e matangi mo e tahi. Luke vahe 8, pea ko e veesi 25, nau sio ko ē ki he hanga ʻe Sīsū ʻo lolomi e tahi, pea pehē ʻe kinautolu, ko hai ʻa e tangata ni, he ʻoku fekau ʻe ia ki he matangi mo e tahi, pea ʻoku talangofua ia kiate ia. ʻA ia ko e fuʻu mafai ʻoku ʻia Sīsū, ʻikai ngata pē ʻene mafai ki he fanga tēvolo, mafai ki he tahi mo natula, ngata pē he uike kuo ʻosi, ʻio, malava mafai pē ko e ngaahi kovi ko ē naʻe fai ko ē ʻe he tēvolo kia Siope, naʻa ne hanga ʻo tukuange ʻe he ʻOtua ki ai ke ne hanga ʻo tāmateʻi siʻi fānau ʻa Siope, ka ʻauha e koloa ʻa Siope, ka ko e mafai pē ʻoku ʻange ʻe he ʻOtua ki ai. Ko kitautolu, tonu ke tau fiefia ʻi heʻetau ʻilo ʻoku pehē, kapau ʻe ʻange ʻe he ʻOtua ha mafai ki he tēvolo ke ala ʻaki ʻetau moʻui, ʻoku ʻiate kitautolu e mafai ia ke tau kole ki he ʻEiki ke ne ʻomai ha ivi kiate kitautolu ke tau fakavaivaiʻi e tēvolo. Koeʻuhi he ʻoku ʻiate kitautolu e mafai ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻi heʻetau tali e folofola ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae kehe, mafai ki he tēvolo, mafai ki natula, ʻikai ngata ai ka ko e mou sio kia Sīsū e mafai ke fakamolemole angahala. Luke vahe 5 pea ko e veesi 24, vahe 5 veesi 24, ko e tangata mamatea ko ē naʻa nau tukutuku hifo ko ē mei ʻolunga, ko ē naʻe folofola ʻa Sīsū ki ai, ʻoku pehē atu kiate koe, ke tuʻu hake, pea ke ʻalu ki ho fale. ʻA ia ko e, ʻi he veesi 20, ko e mamata ia ki heʻenau tui, pea ne pehē, tangata, fakamolemole kiate koe hoʻo angahala. Pea lolotonga ʻenau fakakaukau ko ē ʻoku lea fie ʻOtua, naʻe talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, mou ʻilo, ʻoku mou mahalo kovi pehē, ka ʻoku faingofua kiate au ke lea ke fakamolemole angahala, he koeʻuhi ko e Foha ʻo e Tangata. Koeʻuhi ke mou ʻilo, ʻoku ʻi he Foha ʻo e Tangata ʻa e mālohi ʻi māmani ke fakamolemole angahala. ʻA ia, ʻoku ʻia Sīsū e mafai ki he tēvolo, mafai ki natula, mafai ke fakamolemole angahala, ke tau kole ki ai, tau kole ki ai ʻetau ngaahi meʻa, tau kole ki ai fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ngata ai, ko e mafai ko ē ʻoku ʻia Sīsū, ʻoku ʻomi foki ia kiate kitautolu, ʻa ē naʻa tau vakai ki ai. Sai, ko e ngaahi akonaki leva e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fulihi. Ko e kiʻi lea he himi ko ē 15, lotu kia Sīsū pea ʻamanaki ki he fakamolemole pea mo e fulihi. Ka ko e ongoʻi ko e akonaki ko ē ʻoku fai ko ē he puleʻanga ʻia Sīsū, ʻoku ne fulihi ʻe ia e meʻa kotoa pē ʻoku tau ʻamanaki ai. Hangē ko eni. Ko e hala ko ē ki he puleʻanga, ʻoku fou ia he matapā fāsiʻi. Luke vahe 13, pea ko e veesi 24. Fakakaukau e tokolahi ia te nau ʻalu he matapā fālahi ʻo fata atu honau ngaahi lakanga mo ʻenau taukei, mo ʻenau faʻa maheni mo Sīsū, faʻa fanongo malanga ʻia Sīsū. Ko e matapā fālahi. Matapā fāsiʻi ia, talaange ʻe Sīsū, ko e mātuʻaki ʻi ai ʻete feohi tuʻu maʻu mo e ʻEiki. ʻA ia ko e Luke vahe 13 veesi 24. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, mou fai feinga ke hū ʻi he matapā fāsiʻi. He ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻe kumi he tokolahi ke hū ai, ka ʻikai te nau mafai. Pea ka tuʻu hake e ʻeiki ʻo e fale ʻo tāpuni e matapā, te mou tutuʻu leva ʻi tuʻa, he matapā ʻi tuʻa ʻo tukituki mo pehē ai, ʻEiki, ʻEiki, toʻo kiate kimautolu. Pea lea ia ʻo pehē mai kiate kimoutolu, ʻikai te u ʻilo pe ko hoʻomou haʻu mei fē. Pea te mou lea ʻo pehē, naʻa mau kai mo inu ʻi ho ʻao, naʻa ke akonaki homau ngaahi hala. Kae pehē ʻe ia, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko hoʻomou haʻu mei fē. ʻAlu meiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku fai angahala. ʻA ia naʻa nau kai mo inu mo Sīsū. Mahalo pē naʻa nau kai ʻohomohe, nau kai ʻohomohe mo e ʻEiki. ʻIkai ngata ai, Naʻa nau fanongo, naʻa nau faʻa fanongo lea, faʻa fanongo malanga, fanongo ʻia Sīsū. ʻA ia, ʻoku ʻikai feʻunga e ngaahi meʻa ia ko ia ke tau hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke tau tali ʻe kitautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pau ke tau tali ʻe kitautolu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, ke ʻi ai haʻatau vā moʻui mo e ʻEiki. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia e tali ʻo e ʻEiki, ke ʻi ai haʻatau vā moʻui mo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga e vā moʻui mo e ʻEiki, ke nofo e ʻEiki ʻo ʻEiki heʻetau moʻui, ke tau ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau fehiʻa ʻi he kei nofo ʻa e angahala, mo e kei hā ʻa e angahala heʻetau ngaahi moʻui. ʻA ia, so ko e akonaki, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko ia ko ē ʻoku muʻomuʻa ʻe muimui ia, vakai, veesi 30. Luke vahe 13. ʻIo vakai, ʻoku ai ʻa e kimui te nau muʻomuʻa, pea ʻoku ai ʻa e kimuʻa te nau muimui. Ko e kimuʻa, kakai ia ko ē naʻe fakaafeʻi ko ē ʻe he ʻEiki, kakai ia ko ē naʻa nau fakakaukau pē nautolu te nau ō pē ʻo kai ʻohomohe mo e ʻEiki, pea nau ō pē ʻo fanongo malanga, kae tuku taʻeliliu pē ʻenau ngaahi moʻui. Nau fakakaukau nautolu te nau hū pehē pē. So ko e kakai kimuʻa. Pehē ʻe Sīsū, ko e kakai ko ē kimui, ko e kakai ko ē muimui mai, ʻa kinautolu nau muimui ki he ʻEiki, nau ʻi ai honau vā moʻui mo e ʻEiki, ko kinautolu ʻe hū ki he puleʻanga. ʻIkai ngata ai, ko e mou sio ki he puleʻanga hēvani, ʻoku ʻikai ke lau tokolahi, ʻoku fiefia ange puleʻanga hēvani ia ʻi he fakatomala ha foʻi tokotaha. Taimi lahi ʻoku tau toki fiefia pē hono teuteu lelei ngaahi malanga, kapau ʻoku tau malanga ki ha siasi tokolahi, pe ko e fakatahataha ʻa e siasi, ko e ngaahi meʻa pehē. Tau nofo ko ē ʻo tau fanga kiʻi faiʻanga lotu iiki, pea tau hangē ʻoku tau fakatamulu pē ʻetau meʻa. Ka ko e sio ki he lau ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 15 veesi 7. ʻOku fiefia lahi ange hēvani ia, kau ʻāngelo ʻi hēvani, ʻi he fakatomala ʻa e foʻi angahala ʻe tokotaha. Ke pehē foki ʻa e fiefia ʻi he langi, ʻo lahi ʻi he fakatomala ʻa e angahala ʻe tokotaha, ʻi ha angatonu ʻe 99, ʻoku ʻikai ke nau fakatomala. ʻA ia ko tautolu ʻoku tau fiefia tautolu maʻu e toko 99. Ka ʻoku fiefia ʻa langi, fiefia e puleʻanga ia ʻo ka fakatomala ha foʻi tokotaha. Ē? ʻIkai ngata ai ka ko e ngaahi tukufakaholo ko ē ʻo e siasi, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ia mo e akonaki ki he puleʻanga ʻo fulihi e ngaahi meʻa ko ia. Sio ʻenau mateakiʻi ko ē ʻo e ʻaukai, ʻe Sione mo e kau Fālesi. ʻE talaange ʻe Sīsū ia ko e taimi fakafiefia, e taimi ʻoku tau maʻu ai e ʻEiki. Kāinga, ko e meʻa ʻoku ou faʻa malangaʻi ʻe au ko e ʻau angahala. Ko e ʻau angahala ko ʻete taʻofi kita mei he ngaahi angahala ʻoku te faʻa moʻuangofua ki ai. Ko e ʻaukai ia ʻoku faingofua ʻete taʻofi kita mei he meʻakai. Faingofua ʻaupito ia. ʻOku fai ʻe he tokolahi. ʻOku lava ʻe nautolu ʻo taʻofi mei he meʻakai, ka ʻikai ke lava taʻofi e meheka mo e loto kovi mo e lea loi mo e lauʻikovi. Sai ke poleʻi e kakai ke nau ʻau angahala. Koeʻuhi he ʻoku nofo e ʻEiki ʻiate kitautolu, pea ʻoku ʻikai totonu ke nofo fakataha e ʻEiki mo ʻetau ngaahi angahala ʻi hotau loto. ʻOku totonu ke tafi e angahala ki tuʻa. Pea ʻoku ou pehē ko e meʻa lelei ʻaupito ia kiate kitautolu, ko e ʻau angahala. ʻIkai ngata pē ai ka ko e tukufakaholo ko ē hono tauhi e Sāpate, ʻi he meʻa ko ē naʻa nau fai ko ē Sāpate, naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakahinohino e kau Fālesi, ʻi Luke vahe 6 veesi 9. Ko e Sāpate ko e ʻaho ke fai ai ha lelei. Sio, Luke vahe 9 veesi 6. Te u fehuʻi kiate kimoutolu ki he meʻa ʻe taha. Ko e hā ʻoku ngofua ke fai ʻi he Sāpate, ko e lelei pe ko e kovi, ko e fakamoʻui pe ko e tāmateʻi? Naʻe ʻikai ke maumauʻi ʻe Sīsū e tukufakaholo ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e tukufakaholo ko ē ʻa e siasi ko ē naʻa ne maumauʻi. Naʻe tuʻutuʻuni e siasi ʻe ʻikai toe fai ha meʻa Sāpate. Tapu e meʻa kotoa ʻo ke fakamoʻui, ngaahi lelei kotoa pē ke fai, taʻofi ʻe he siasi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi pē kitautolu, ʻa e akonaki ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fehangahangai maʻu pē mo e ngaahi fakaholo fakasiasi kotoa pē ʻoku faʻa fokotuʻu. Totonu ke ʻomai maʻu pē ʻetau ngaahi tukufakaholo fakasiasi, siviʻi ʻaki e ngaahi akonaki, haʻu mo Sīsū he akonaki ʻo e puleʻanga. ʻIkai ngata ai, tokanga lahi e puleʻanga ia ke māʻoniʻoni ʻi loto. Tokanga ʻa e kau Fālesi ia mo e kakai lotu ke māʻoniʻoni. Ko e taimi lahi ʻoku tau faʻa hohaʻa ki ai ʻetau ngaahi meʻa fakalotu, tau faʻa ʻami ke molumalu, pea tau faʻa ʻami ke tau hā ki tuʻa ko e kakai kitautolu ʻoku maau ʻetau fai e ngaahi meʻa fakalotu. Ko e meʻa lelei ʻaupito pē. Meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Sīsū, hangē ko Luke vahe 11 veesi 42, Luke vahe 11 veesi 42. Hanga ʻe Sīsū, fakaʻamu ʻa Sīsū ke ʻoua te tau fai e ngaahi meʻa ʻo tuʻa kae liʻaki e ngaahi meʻa ʻo loto. Veesi 42, kae malaʻia ʻa kimoutolu kau Fālesi, he ʻoku mou tukuhau, ʻa ko ʻene ʻuhinga e tukuhau 10, ʻi he mini mo e pēkano mo e ngaahi ʻakau iiki kotoa pē, ka ʻoku mou taʻetokanga ki he fakamaau mo e ʻofa ki he ʻOtua. Naʻe totonu ke fai eni, ʻa ia naʻe totonu ke fai e tukuhau 10, kae ʻoua naʻa liʻaki ʻa e fakamaau totonu, mo e fai totonu, mo e lea totonu, mo e ʻofa ki he ʻOtua. Sio? ʻE tō ʻetau fakamaau, faʻa tō ʻetau fakamaau faʻa ngaahi meʻa ʻi tuʻa, ka tau liʻaki e ngaahi meʻa ʻo loto. ʻOku fakaʻamu ʻa Sīsū ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo loto, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Veesi 46. Pea pehē ʻe ia, malaʻia kimoutolu foki kau akonaki ʻi he fono, he ʻoku mou hili ki he kakai e ngaahi kavenga ʻoku fakamamahi hono fua, ka ʻoku ʻikai ala ʻe kimoutolu homou foʻi tuhu ʻe taha ki he ngaahi kavenga. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku akonaki tautolu e meʻa ke fai pea moʻui ʻaki ia ʻe he kakai. Ka ʻikai ke tau moʻui ʻaki ia ʻe kitautolu, ʻa ia ʻoku totonu kitautolu siʻi kaungā faifekau. Ko ʻetau moʻui faka-Kalaisi, ko ʻetau moʻui māʻoniʻoni, ko e meʻaʻofa lelei taha ia ʻoku tau tuku ki he siasi. Mou sio ki ai ko e ngaahi akonaki ko eni ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū. Ne hanga ʻo poleʻi e kakai, ʻene kau ako, pea ne hanga fakatokanga kiate kinautolu, ke nau vakai, ʻi Luke vahe 12 veesi 1, telia ʻa e meʻa fakatupu ʻa e kau Fālesi, ʻa ia ko e mālualoi. ʻA ia ko e mālualoi ia, ʻe mahino ʻoku tau lava ʻe tautolu ʻo fai ʻo ngali lelei hā ki tuʻa ʻetau moʻui, kae ʻikai ha liliu moʻui ia ʻi loto. Ko e meʻa eni ʻoku totonu ke tau poleʻi ʻaki kitautolu, pea poleʻi ʻaki e moʻui hotau ngaahi kāingalotu, mahuʻinga ke nau tokanga ke nau moʻui ko ē ʻi loto. ʻIkai ngata ai, ka ko e kakai ʻo e puleʻanga ia, ʻoku nau ongoʻi pē ʻe nautolu kuo koto taʻetaau ʻenau moʻui. Sio ange ʻa Sīsū ʻo fai e talanoa ko ē ki he tangata Fālesi, haʻu ia ʻo tuʻu he falelotu ʻo fakalau ʻene ngaahi lelei. Ka ko e tangata ko ē taha e pōpilikane naʻe fakatonuhia ia. ʻA ia naʻe tuʻu pē ia ʻo kole fakamolemole ki he ʻEiki ʻene ngaahi angahala kotoa pē, ko Luke vahe 18 veesi 14. ʻE ʻikai ngata ai ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino kitautolu. Tau fai ko ē ngaahi lelei kotoa pē, Luke vahe 17 pea ko e veesi 10. Luke vahe 17 veesi 10. Ko ia, pea ka pehē foki ʻa kimoutolu, ʻo ka ʻosi hono fai ʻo e meʻa kotoa pē kuo fekau kiate kimoutolu, mou pehē, ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē ʻa kimautolu, kuo mau fai ʻa ia naʻe totonu ke mau fai. ʻA ia, ʻosi ka fulihi ʻe he ʻEiki ia ʻa ko e kau Fālesi, polepole kinautolu ʻenau māʻoniʻoni. Ko kitautolu e kakai ʻo e puleʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ia ke tau polepole ai, ko ʻetau māʻoniʻoni ko e meʻa foaki. Tau ongoʻi taʻetaau pē kitautolu he taimi kotoa pē, pea naʻa mo ʻetau fai e ngaahi meʻa totonu ke tau fai, tau kei ongoʻi taʻetaau pē. Pea ʻoku akonakiʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, ʻia Luke vahe 18 veesi 8, ko e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kakai moʻui faʻa lotu. ʻO aʻu pē ki he hoko mai ʻa e ʻEiki, ka ʻi he haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. Luke 18 veesi 8. Ka ʻi he aʻu ki he haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata, te ne ʻilo ʻa e tui ʻi he fonua. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, te ne ʻilo ha kakai ʻoku nau kei lotu pē ʻo fakafalala ʻenau ngaahi meʻa ʻi honau ʻOtua ʻo kole ki ai ke fai e fakamaau totonu. Kāinga, ko ʻetau moʻui ko e kakai kitautolu taau ke tauhi ʻaki ʻa e moʻui faʻa lotu. Kae kehe, ko e meʻa ko ē ʻoku tokanga ki ai e māmani ko eni ʻo lau ko e meʻa lelei, ʻoku fehiʻa ki ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fanongo kia Luke vahe 16. Luke vahe 16 veesi 15, ko e lea eni ʻa Sīsū ki he kau Fālesi, kau faifekau ʻo e ʻaho ko ē, koeʻuhi ko ʻenau faʻa manumanu, pehē ʻe ia kiate kinautolu, ko kimoutolu eni, ʻoku mou fakatonuhia ʻa kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e kakai, ka ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua ʻa homou loto. He ko ia ʻoku lelei lahi ki he kakai, ʻoku fakalielia ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia, hā ngali lelei, hā ngali poto, hā ngali molumalu ʻenau fai ʻe nautolu ʻenau ngaahi meʻa, ka ko e fai fakangalingali pē ia, ko e fai pē koeʻuhi ko e sio koloa, mo e sio paʻanga, mo e sio lakanga. Talamai ko e koto fakalielia ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ko ē, ko e sio ko e anga hono fulihi ʻe he puleʻanga ʻa e ngaahi akonaki ʻa e māmani ko ē. Meʻa ko ē ʻoku saiʻia e māmani ko eni ʻe sio ki ai, fakalielia ia, ʻi he koto fakalielia ʻi he ʻao ʻo hotau ʻOtua. ʻIkai ngata ai ka ko e akonaki ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū he malanga ʻi he moʻunga, ʻia Luke vahe 6, mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, veesi 20 ki he 22, ko e monūʻia e kau masiva, monūʻia e fiekaia, monūʻia e tangi. Sio? Ko e māmani ko eni ia, ko e masiva, ko e fiekaia, ko e tangi, tau pehē tautolu ko nautolu malaʻia. Ka ʻi he akonaki ʻa e puleʻanga, ʻikai, ko nautolu ia ʻoku monūʻia, ko e masiva, ko nautolu e puleʻanga, ko kinautolu ʻoku fiekaia, koeʻuhi ko e puleʻanga ʻi he ʻaho ni ʻe fakamākona, kinautolu ʻoku tangi, te nau kata kinautolu. Ka ko e tafaʻaki leva ʻe taha, ʻoku malaʻia kakai koloaʻia, kakai mākona, kakai ʻoku fiefia he ʻaho ni, he te nau tangi laulau kinautolu. ʻOku malaʻia kinautolu ʻoku lauʻi lelei he kakai kotoa pē. Sio, tau feinga tautolu he taimi lahi ke lauʻi lelei kitautolu ʻe he kakai. Ka ʻoku sio ki he akonaki ʻa e puleʻanga ʻoku ne fulihi, talamai, malaʻia e kakai ʻoku lauʻi lelei he naʻa nau fai pehē ki he kau palōfita ʻi muʻa. ʻIo. Ko ia, ko kitautolu e kakai ʻo e puleʻanga, ʻoku ʻikai ke tau nofo kitautolu ʻo kumi haʻatau totongi ʻi he moʻui ko eni. Mai Sīsū tau ka fai ha ngāue, sio ke toki maʻu ʻetau totongi. Luke vahe 14, veesi 14 ki he 12 ki he 14. Sio ke toki maʻu ʻetau totongi ʻi he toetuʻu ʻa e angatonu. ʻA ia ko ʻene talanoa ʻoku fai, ko e fai ki he taimi tau fakaafe ai, ka ne pehē veesi 14, vahe 14, ʻe monūʻia ʻa koe, he ʻoku ʻikai te nau faʻa totongi kiate koe, ka ʻe totongi kiate koe ʻi he toetuʻu ʻo e angatonu. ʻA ia, tau ka fai ha meʻa he māmani ko eni, pe tau fakaafe, pe ko e hā, ʻoua te tau sio totongi, ka tau sio ki he toetuʻu, toetuʻu lahi, ke toki fai mei ai hono totongi ʻetau ngaahi meʻa. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke tau nofo kitautolu e kakai puleʻanga ke tau tuli ki haʻatau lelei he māmani ko eni, tau fua ʻe tautolu e kolosi. ʻE talamai kiate kitautolu ko e kakai ko ē ʻoku nau kumi ki he ngaahi lelei ʻo e māmani ko eni, heʻikai maʻu ia. Sio Luke vahe 9 veesi 24, Luke vahe 9 veesi 24, ko ia ʻoku ne kumi ki heʻene moʻui ʻe ʻikai maʻu. Ko ia ʻoku ne kalofaki ʻene moʻui ʻe mole ia. Ka ko ia ʻe mole ʻene moʻui koeʻuhi ko au, ko ia pē ʻe maʻu. Tau liʻaki moʻui kitautolu maʻa e ʻEiki he tau ʻilo ʻe tautolu, ʻikai ke ʻi ai ha lelei ia ʻe maʻu ʻi hono maʻu ʻa māmani. Veesi 25 e vahe 9. ʻA hono ʻaonga ki ha tangata ʻo kapau te ne maʻu ʻa māmani kotoa pē, kae mole ai hono laumālie. ʻIo, ʻikai ke tau kumi tautolu ki he ʻEiki, talamai ko ia ʻoku muimui ki he ʻEiki, ko ʻene fakaʻamu ke maʻu ha lelei maʻana. Luke vahe 9 veesi 58, talaange ʻe he ʻEiki, heʻikai ke ʻi ai ha lelei ia te ke maʻu he ko e Fanautama ʻa Tangata. Ko e fanga fōkisi ʻoku ʻi ai honau tafu, fanga manu ʻo e ʻatā ʻoku ʻi ai hono moheʻanga, ka ʻoku ʻikai ʻi he Foha ʻo e Tangata ha potu ke tokoto ai hono ʻulu. ʻA ia, ʻikai ke palōmesi mai he ʻEiki ia ʻe maʻu ha faʻahinga koloa fakaemāmani ko eni ke tuʻu ai ʻetau moʻui, ʻetau muimui kiate ia. Ko ia ʻoku ne akonaki kitautolu ke tau ʻofa ki hotau ngaahi fili, akonaki ia Luke vahe 6 veesi 31, Luke vahe 6 veesi 31, mou ʻofa ki homou ngaahi fili. Ko ia, mou loto ke fai, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he kakai kiate kimoutolu, mou fai pē mo e meʻa ko ia kiate kinautolu. Ka tau ka fai fakamaau, tau fai fakamaau ʻi he anga fakaʻakiʻakimui ʻaupito ko ʻetau ʻilo, ʻoku lahi ange ʻetau halaia, ʻe halaia e kakai ʻoku tau fakamāua, ʻoua ʻe fakamaau, ʻe ʻikai fakamaauʻi ai kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ʻene ʻuhinga ke taʻofi e fai fakamaau, ko ʻene ʻuhinga ka ke fai fakamaau pea ke ʻilo ʻoku lahi ange ʻa e fuʻu papa ko ē ʻoku tuʻu ʻi hoto mata ʻo kita, ʻi he fuʻu papa ko ē ke toʻo mei he mata hoto kaungā. Ko e lahi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau ke hoko ia ko e hangē ha tamasiʻi vale. Pea ko e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻilo ʻa kinautolu ʻi honau ngaahi fua. Luke vahe 6 veesi 45, ʻe ʻomi he tangata angalelei e meʻa ʻoku lelei mei he koloa lelei ʻi hono loto, ʻomi he tangata angakovi ʻa ia ʻoku kovi mei he koloa kovi ʻi hono loto. He ʻoku lea ʻa hono ngutu mei he meʻa lahi ʻo e loto. ʻA ia ko e kakai ʻo e puleʻanga ia ʻoku fua ʻenau moʻui ʻo hā ai. ʻOku ʻikai ko e lakanga pē, ʻoku ʻikai ko e māʻoniʻoni fakafalelotu, ko e māʻoniʻoni fakalakanga pē, ka ʻoku hā ʻi heʻetau ngaahi lea ʻa e fua ʻo ʻetau moʻui. Sai, ko ʻetau koloa ko ē ʻa e kakai ʻo e puleʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa heni. Ka ko e akonaki ʻa Sīsū ke tau fakatau atu ʻetau ngaahi koloa ko ē ʻi heni. Hanga ʻe tautolu ʻo tukuange ngaahi koloa ko ē, meʻa ko ē ʻoku koloa ia, ʻoku koloa ʻaki ʻe he māmani ko eni. ʻOku tukuange ia kitautolu, Luke vahe 14, pea ko e veesi 27. Pea ko ia heʻikai te ne fua ʻene ʻakau mafasia ʻo muimui kiate au, heʻikai siʻi hoko ia ko ʻeku ākonga. ʻIa ko e fua e ʻakau mafasia, fua e kolosi, ke tau tukuange ke mole ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Ko ʻene faleʻi ko ē Luke vahe 16 veesi 9. Ke tau ngāueʻaki ʻe tautolu e koloa e māmani ko eni, ke maʻu ai ha kakai ʻo e puleʻanga. ʻIa Luke vahe 16 veesi 9. ʻOku ne pehē ʻene akonaki, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ngaohi kiate kimoutolu ʻaki ʻa e koloa taʻemāʻoniʻoni. ʻA ia ko e koloa ʻoku tau maʻu he māmani ko eni, ko e koloa taʻemāʻoniʻoni kotoa pē he mole kotoa pē. Ke mou ngāueʻaki, ke maʻu ha ngaahi kāinga. Koeʻuhi ʻo ka mou ka mate, ke nau maʻu ʻa kimoutolu ki he ngaahi nofoʻanga taʻengata. ʻA ia, tau ngāueʻaki tautolu e koloa ko ē ʻoku tau maʻu heni, ke teuteu kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ka mou sio ko e kakai ko ē ʻoku nau maʻu kotoa ʻenau ngaahi koloa he māmani ko eni ʻo hangē ko e tangata koloaʻia ko ē ʻa Luke vahe 16 veesi 23, ʻoku ʻikai hano feituʻu ʻona ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ko e taha e ngaahi meʻa fakamalaʻia ʻoku fai ʻe he ʻOtua, hono foaki kotoa mai ʻetau ngaahi lelei he moʻui ko eni, ko e meʻa ena ʻe maʻu ʻe he tangata ko ia. Ko ia ai, ʻoku tautolu ke fakaʻaki koloa ʻi hēvani, ʻaki hono tuku atu ʻetau ngaahi koloa ʻatautolu ke mole, ʻi he maama ko eni. Sai, ʻoku ʻi ai e tuʻunga mavahe ʻo ʻIsileli, pea pehē ke fakaʻilongaʻi pē ko e lolotonga ko eni fai e tau ʻi ʻIsileli, ko e pē tuʻunga mavahe ʻo ʻIsileli, akonaki ʻa Sīsū, Luke vahe 13, mahino ʻaupito ai naʻe fakaʻamu ʻa Sīsū ke tātānaki ʻa ʻIsileli, veesi 35, vakai kuo siʻaki homou fale kiate kimoutolu ʻe lala. Pea ko ʻeku tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe ʻikai te mou mamata kiate au, kae ʻoua ke mou pehē, monūʻia ia ʻoku haʻu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻEiki ia hono kakai ʻIsileli. Neongo ʻenau taʻetui kiate ia, ka ʻoku ʻi ai pē honau feituʻu ʻonautolu, ʻi ai pē ʻaho ē te nau hanga hake ki honau ʻEiki, ʻoku ou tui pē au ko e ʻaho ko ē hoko mai e ʻEiki, te nau hanga hake ki he ʻEiki, ka nau tui ki ai. Fakaʻosi leva ko e kahaʻu e puleʻanga. Mahino ʻaupito pē te tau, kapau te tau mate ʻa kitautolu, ʻoku teʻeki ai ke hāʻele mai ʻa e ʻEiki. ʻI ai ko Hētesi, fakahinohino kiate kitautolu Luke vahe 16. ʻOku ʻi ai e feituʻu ai ko e tafaʻaki ʻo ʻĒpalahame, Luke vahe 16 pea ko e veesi 26, tafaʻaki ʻo ʻĒpalahame, pea mo e feituʻu fakamamahi. Luke vahe 16, pea ko e veesi 26. ʻOku mahino kotoa pē, ʻoku ʻi ai e fuʻu vanu. ʻE vaeua ʻaki e fuʻu vanu ʻa e ongo feituʻu ko eni ʻi he feituʻu ʻo e kau mate. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku ʻi he feituʻu ko ē ko heli. ʻA ia ko heli ʻoku vela, pea ko e feituʻu fakamamahi naʻe ʻave ki ai e tangata koloaʻia, nau fakaʻamu kinautolu ke tala mai kiate kitautolu ko ē ʻi heni, ke tau fai e meʻa kotoa pē, ke ʻoua te tau fou ange. Ka ʻoku mahino ʻaupito, pau ke tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki, ka ko e ʻaho ko ia ʻoku tala mai kiate kitautolu, te ne maʻu kitautolu ʻoku ʻikai ke tau mateuteu ki ai. Ko e mahuʻinga ʻetau mateuteu, ko e Paula ko ʻetau mateuteu ʻoku fai, ko ʻetau mātuʻaki fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻoku tau moʻui feangai mo e ʻEiki. Ko e hoko mai e ʻEiki, tala mai ʻe Luke vahe 17, pea mo e veesi 25, kuo pau ke fou e ʻEiki he ngaahi mamahi kehekehe. Ko e ʻaho ko ē ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki. Luke vahe 17, veesi 33, ʻe haʻu e ʻEiki ʻo maʻu kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau mateuteu ki ai. Hangē ko e ʻaho ko ē ʻo Lote ʻi Sōtoma, mo e ʻaho ko ē ʻo Noa. Ko ia ʻe kālofaki ʻene moʻui ʻe mole ia meiate ia. Ka ko ia ʻoku tuku ʻene moʻui ʻe maʻu ia. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, ʻa ʻene hoko atu ai ʻene fakamatala. Kae kehe ka ko ʻene ʻuhinga, ʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻoku tau kei kālofaki pē kitautolu ʻetau moʻui, tau kei feinga pē kitautolu ke kumi feituʻu ke tau malu ai, nofo heni, tau ngāue, mo e paʻanga, mo e lakanga. Ko ʻene ʻuhinga ke ʻoua te tau feinga ke kālofaki pehē ʻetau moʻui. Ko ʻetau teuteu ʻoku fai, ko e tuku ʻetau moʻui ke mole, koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea ko e tuku ʻetau moʻui ke mole, ko e ngata pē ʻetau fua kolosi ʻo teuteu ki he ngaahi mamahi tau fehangahangai mo ia, ka ʻoku ne faleʻi kitautolu, ko ʻetau moʻui, ko e kakai kitautolu moʻui faʻa lotu, ʻo tau tali ai ki he ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki. ʻEiki, ʻoku mau kole kiate koe. Mahino ko e ngaahi akonaki ko eni ʻo e puleʻanga ʻoku ne hanga ʻo fulihi ʻemau ngaahi aʻusia. Mau kole kiate koe ʻOtua Māfimafi ke ke tokoni mai muʻa, ko e ngaahi meʻa ʻoku mau koloaʻia ʻaki he maama ko eni, ke mau lava ke liʻaki. Pea ʻoua naʻa mau kumi ke kālofaki ʻemau moʻui, ka mau tuku muʻa ʻemau moʻui ke mole. Ka mau faʻoaki koloa muʻa maʻa e ʻAfiona mo ho puleʻanga. Ka mau kole kiate koe ke ke tokoni mai. Ke ʻoua te mau feinga ke malu ʻemau ngaahi moʻui eni, mo ʻemau ngaahi lakanga, mo ʻemau ngaahi meʻa pehē. Ka mau fiefia he faʻa foaki. Mau faʻa faʻoaki koloa ai he puleʻanga ʻo hēvani. Tali muʻa ʻemau lotu, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Siʻi mālō ʻaupito siʻomou meʻa mai ke tau kalasi.